Nini in cake pupu, Father's Day ni a cake at sah ding ahi. Boy, alang chun na to hi. Chel na kichoi ta, alang chun to ta. Na pot diu ham. Ayong, oh. Thank you, thank you. Oh, happy birthday. Happy Father's Day, ah. Happy Father's Day. Happy birthday kati kin. Father's Day pa chu khu he, ka pu khu. Ka ni te hon cake an choi a at sah got u ahi na. Thank you. An choi doh tauve. Pupu thupi e, loupi e. Hepa Bem. Happy Father's Day. Oh, Hepa Bem ti chu na. Ka u te ho sese to. Ka u te ho sese, ka nao te ho sese, ka bon che kei va. Dinga ka. A din la hin ne ta. Ako na, ako. At masanga ne ta chu na. Lang ta. Lang ta. Pupu birthday, pupu Father's Day na. Sei to thei te. Good. An ne tai. An ne tai. Ina ta chu. Khut beng vo, khut beng vo. Happy Father's Day. Yeah. Ipi jong ne sa de. Oh, aban le nang oh. Tuye, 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 kila oh. Naha ta kitu ve te he pa. Naha lo. Ka pa neo jong in, ka pa go. Hin chin nang ni a. Nang ni a. Ta. Ai tu pai na nao ne sa. Dia ni tai. Amin kizi na kap lo. Ka kap se. Ta khat ni ja ta kap na na. Ka kap ta se. He pa Bem ti chu na. Father's Day na. Happy Father's Day. Ka bol uve. Ai le. Ai ni ne o, ne o. Pam behseh jeng e. Ai ya. Anu. Thank you. Chu chu ta. Ai le, chala. I chang in pha ta. Oh, nom pan ham. Acha, acha, acha. Thank you. Kipa me. Tuni date 15 na ni. 15 June. Ken ong a kila nge. Thank you. Ngo ho, chilang hung ne tri o, cha chun or sun tri ta. Nge, kia, kia kila lo. Cha, cha, Kimboi. Thank you. Hindi ito ngo pati ke chan he pu. Happy Father's Day ni chu le. Wow. Nge. He pu vang a chi ni ho ta cha. Naosen te ni kila lhon o. Thank you. Kalo di, kalo di, kalo. Akap goi ka.